Je l'ai juré, Fulvie, et je le jure encore. Quoique j'aime Cinna, quoique mon cœur l'adore, s'il me veut posséder, Auguste doit périr. Sa tête est le seul prix dont il peut m'acquérir. Je lui prescris la loi que mon devoir m'impose. Elle a, pour la blâmer, une trop juste cause. Par un si grand dessein, vous vous faites juger digne de sang de celui que vous voulez venger. Mais encore une fois, souffrez que je vous dis qu'une si juste ardeur devrait être attiédie. Auguste, chaque jour, à force de bienfaits, semble assez réparer les maux qu'il vous a faits. Sa faveur envers vous paraît si déclarée que vous êtes chez lui la plus considérée. Toute cette faveur ne me rend pas mon père, et de quelque façon que l'on me considère abondante en richesse ou puissante en crédit, je demeure toujours la fille d'un proscrit. Les bienfaits ne font pas toujours ce que tu penses. D'une main odieuse y tiennent lieu d'offense. Plus nous en prodiguons, à qui nous peut haïr, plus d'armes nous donnons, à qui nous peut trahir. Il m'en fait chaque jour, sans changer mon courage. Je suis ce que j'étais, et je puis davantage, et des mêmes présents qu'il verse dans mes mains, j'achète contre lui les esprits des Romains. Pour qui venge son père, il n'est point de forfait. C'est de vendre son sang que de se rendre bienfait. Quel besoin, toutefois, de passer pour un crade. Ne pouvez-vous haïr sans que la haine éclate? Assez d'autres, sans vous, n'ont pas mis en oubli par quelle cruauté son trône est établi. Beaucoup l'ont entrepris, 1000 autres vont les suivre. Qui vit haï de tous ne saurait longtemps vivre. Quoi? Je le haïrais sans tâcher de lui nuire? J'attendrai du hasard qu'il ose le détruire, et je satisferai des devoirs si pressants par une haine obscure et des vœux impuissants. Sa perte, que je veux, me deviendrait ta mère si quelqu'un l'immolait à d'autres qu'à mon père. Et tu verrais mes pleurs couler sur son trépas qui, le faisant périr, ne me vengerait pas. Joignons à la douceur de venger nos parents la gloire qu'on remporte à punir les tyrans. Et faisons publier par toute l'Italie la liberté de Rome et l'œuvre d'Émilie. On a touché à son âme et son cœur s'était pris, mais elle n'a donné son amour qu'à ce prix. Votre amour, à ce prix, n'est qu'un présent funeste qui porte à votre amant sa perte manifeste. Ne vous aveuglez point quand sa mort est visible. Ah, tu sais me frapper par où je suis sensible. Quand je songe au danger que je lui fais courir, la crainte de sa mort me fait déjà mourir. Mon esprit, en désordre à soi-même, s'oppose. Je veux et ne veux pas. Je m'emporte et n'ose. Et mon devoir confus, languissant, étonné, cède aux rébellions de mon cœur mutiné. Tu vois bien des hasards. Tout beau, ma passion devient un peu moins forte. Tu vois bien des hasards. Ils sont grands. Mais n'importe. Plus le péril est grand, plus doux en est le fruit. La vertu nous y jette, et la gloire le suit. Il est tard, après tout, de m'en vouloir dédire. Aujourd'hui, l'on s'assemble. Aujourd'hui, l'on conspire. L'heure, le lieu, le bras se choisit aujourd'hui. Et c'est affaire enfin à mourir après lui. Mais le voici qui vient. Cinna, votre assemblée, par l'effroi du péril, n'est-elle point troublée?
Et reconnaissez-vous au front de vos amis qu'ils soient prêts à tenir ce qu'ils vous ont promis? Jamais, contre un tyran, entreprise conçue ne permit d'espérer une si belle issue. Jamais de telle ardeur on n'en jura la mort, et jamais conjurés ne furent mieux d'accord. Tout s'y montre porté avec tant d'allégresse qui semble, comme moi, servir une maîtresse. Je l'avais bien prévu que pour un tel ouvrage, Cinna saurait choisir des hommes de courage et ne remettrait pas en de mauvaises mains l'intérêt d'Émilie et celui des Romains. Plutôt Dieu que vous-même eussiez vu de quel zèle cette troupe entreprend une action si belle. Au seul nom de César, d'Auguste et d'empereur, vous eussiez vu de leurs yeux s'enflammer de fureur. Amis, l'aurais-je dit, voici le jour heureux qui doit conclure enfin nos desseins généreux. Le ciel, entre nos mains, a mis le sort de Rome, et son salut dépend de la perte d'un homme, si l'on doit le nom d'homme à qui n'a rien d'humain à ce tigre, altéré de tout le sang romain. Je l'ai peint dans le meurtre, à l'envie triomphant, Rome entière noyée au sang de ses enfants. J'ajoute en peu de mots toutes ces cruautés, la perte de nos biens et de nos libertés, le ravage des champs, le pillage des villes et les proscriptions et les guerres civiles sont des degrés sanglants dont Auguste a fait choix pour monter sur le trône et nous donner des lois. Demain, au Capitole, il fait un sacrifice. Qu'il en soit la victime, et faisons en ces lieux justice à tout le monde, à la face des dieux. Là, presque pour sa suite, il n'a que notre troupe. C'est de ma main qu'il prend, et l'encens, et la coupe. Et je veux pour signal que cette même main lui donne, au lieu d'encens, un poignard dans le sang. À peine ai-je achevé que chacun renouvelle par un noble serment le vœu d'être fidèle. Voilà, belle Émilie, à quel point nous en sommes. Demain, j'attends la haine ou la faveur des hommes. Ne crains point de succès qui souille ta mémoire. Le bon et le mauvais sont égaux pour ta gloire. Va marcher sur leurs pas où l'honneur te convie, mais ne perds pas le soin de conserver ta vie. Mais quelle occasion mène Euphorbe vers nous? Seigneur, César vous monte et Maxime avec vous. Et Maxime avec moi? Le sais-tu bien, Euphorbe? Polyclète est encore chez nous à vous attendre et fut venu lui-même avec moi vous chercher si ma dextérité n'eût su l'en empêcher. Je vous en donne avis de peur d'une surprise. Il presse fort. Mandez les chefs de l'entreprise. Tous deux, en même temps. Vous êtes découverts. Espérons mieux. De grâce. Ah, Cinna, je te perds. Et les dieux obstinés à nous donner un maître, parmi tes vrais amis, ont mêlé quelques traîtres. Il n'en faut point douter, Auguste a tout appris. Quoi, tous deux, c'est sitôt que le conseil est pris. Je ne puis vous sceller que son ordre m'étonne, mais souvent il m'appelle auprès de sa personne. Maxime est comme moi de ses plus confidents, et nous nous alarmons peut-être en imprudents. Sois moins ingénieux à te tromper toi-même, Cinna. Ne porte point mes mots jusqu'à l'extrême. Fuis d'Auguste, irrité l'implacable colère. Je verse assez de pleurs pour la mort de mon père. N'aigrez point ma douleur par un nouveau tourment, et ne me réduis point à pleurer mon amant. Quoi?
sur l'illusion d'une terreur panique, trahir vos intérêts et la cause publique. Par cette lâcheté, moi-même m'accuser et tout abandonner quand il faut tout oser. Que feront nos amis si vous êtes déçus? Mais que deviendras-tu si l'entreprise est sue? S'il est pour me trahir des esprits assez bas, ma vertu pour le moins ne me trahira pas. Vous la verrez brillante au bord des précipices, couronnée de gloire, en bravant les supplices. Rendre Auguste jaloux du sang qu'il répandra et le faire trembler, alors qu'il me perdra. Je deviendrai suspect à tarder davantage. Adieu. Raffermissez ce généreux courage. Avec moins de frayeur, je vais donc chez Livy, puisque dans ton péril, il me reste un moyen de faire agir pour toi son crédit et le mien. Je fais de ton destin des règles à mon sort, et j'obtiendrai ta vie, ou je suivrai ta mort. Que chacun se retire et qu'aucun n'entre ici. Vous, Cinna, demeurez. Et vous, Maxime, aussi. Cet empire absolu sur la terre et sur l'onde, ce pouvoir souverain que j'ai sur tout le monde, cette grandeur sans borne et cet illustre rang qui m'a jadis coûté tant de peine et de sang, n'est que de ces beautés dont l'éclat éblouit et qu'on cesse d'aimer aussitôt qu'on en jouit. J'ai souhaité l'empire et j'y suis parvenu, mais en le souhaitant, je ne l'ai pas connu. Dans sa possession, j'ai trouvé pour tout charme d'effroyables soucis, d'éternelles alarmes, 1000 ennemis secrets, la mort à tout propos, point de plaisir sans trouble et jamais de repos. Voilà, mes chers amis, ce qui me met en peine. Ne considérez point cette grandeur suprême, odieuse aux Romains et pesante à moi-même. Traitez-moi comme ami, non comme souverain. Votre avis est ma règle, et par ce seul moyen, je veux être empereur ou simple citoyen. Malgré notre surprise et mon insuffisance, je vous obéirai, Seigneur, sans complaisance, et mes bas le respect qui pourrait m'empêcher de combattre un avis où vous semblez pencher. N'imprimez pas, Seigneur, cette honteuse marque à ces rares vertus qui vous ont fait monarque. Vous l'êtes justement, et c'est sans attentat que vous avez changé la forme de l'État. N'en craignez point, Seigneur, les tristes destinées, un plus puissant démon veille sur vos années. On a 10 fois sur vous attenté sans effet, et qu'il a voulu perdre, au même instant, l'a fait. Enfin, s'il faut attendre un semblable revers, il est beau de mourir maître de l'univers.
C'est ce qu'en peu de mots j'ose dire, et j'estime que ce peu que j'ai dit est l'avis de Maxime. Oui, j'accorde qu'Auguste a droit de conserver l'empire où sa vertu l'a fait seul arriver, et qu'au prix de son sang, au péril de sa tête, il a fait de l'État une trop juste conquête. Rome est à vous, Seigneur. L'empire est votre bien. Chacun, en sa liberté, peut disposer du sien. On a fait contre vous 10 emprises vaines. Peut-être que l'11e est prête d'éclater, et que ce mouvement qui vous vient agiter n'est qu'un avis secret que le ciel vous envoie, qui, pour vous conserver, n'a plus que cette voix. Si l'amour du pays doit ici prévaloir, c'est son bien seulement que vous devez vouloir, et cette liberté, qui lui semble si chère, n'est pour Rome, Seigneur, qu'un bien imaginaire, plus nuisible qu'utile et qui n'approche pas de celui qu'un bon prince apporte à ses États. Le pire des États, c'est l'État populaire, et toutefois le seul qui dans Rome peut plaire. Oui, Seigneur, dans son mal, Rome est trop obstinée. Son peuple, qui s'y plaît, enfuit la guérison. Sa coutume l'emporte, et non pas la raison. J'ose dire, Seigneur, que par tous les climats ne sont pas bien reçus toutes sortes d'états. Chaque peuple a le sien conforme à sa nature qu'on ne saurait changer sans lui faire une injure. Les Macédoniens aiment le monarchique, le reste des Grecs la liberté publique, les Parthes, les Persans veulent des souverains, et seul le consulat est bon pour les Romains. Seigneur, pour sauver Rome, il faut qu'elle s'unisse en la main d'un bon chef à qui tout obéisse. Conservez-vous, Seigneur, en lui laissant un maître sous qui son vrai bonheur commence de renaître. N'en délibérons plus, cette pitié l'emporte. Mon repos m'est bien cher, mais Rome est la plus forte, et quelque grand malheur qui m'en puisse arriver, je consens à me perdre, afin de la sauver. Pour ma tranquillité, mon cœur en vain soupire, Cinna. Par vos conseils, je retiendrai l'Empire, mais je le retiendrai pour vous en faire part. Je vois trop que vos cœurs n'ont point pour moi de phare. Maxime, je vous fais gouverneur de Sicile. Pour épouse, Cinna, je vous donne Émilie. Vous savez qu'elle tient la place de Julie, et que, si nos malheurs et la nécessité m'ont fait traiter son père avec sévérité, mon épargne, depuis en sa faveur ouverte, doit avoir adouci l'aigreur de cette perte. Voyez-la de ma part. Tâchez de la gagner, vous n'êtes point pour elle un homme à dédaigner. De l'offre de vos vœux, elle en sera ravie. Adieu, j'en veux porter la nouvelle à Livie. Quel est votre dessein après ces beaux discours? Le même que j'avais, et que j'aurai toujours. Un chef de conjuré flatte la tyrannie. Un chef de conjuré veut l'avoir impunie. Jamais la
liberté ne cesse d'être aimable, et c'est toujours pour Rome un bien inestimable. Ce ne peut être qu'un bien qu'elle daigne estimer quand il vient d'une main lasse de l'opprimer. Donc, pour vous, Émilie est un objet de haine? La recevoir de lui me serait une gêne. Mais quand j'aurai vengé Rome des maux soufferts, je saurai le braver jusque dans les enfers. Amis, dans ce palais on peut nous écouter. Sortons. Qu'en sûreté j'examine avec vous pour en venir à bout les moyens les plus doux. Lui-même, il m'a tout dit. Leur flamme est mutuelle. Il adore Émilie, il est adoré d'elle, mais sans venger son père, il n'y peut aspirer, et c'est pour l'acquérir qu'il nous fait conspirer. Je ne m'étonne plus de cette violence dont il contraint Auguste à garder sa puissance. La ligue se romprait s'il s'en était démis, et tous vos conjurés deviendraient ses amis. Ils servent à l'envie, la passion d'un homme qui n'agit que pour soi, feignant d'agir pour Rome. Et moi, par un malheur qui n'eut jamais d'égal, je pense servir Rome et je sers mon rival. Vous êtes son rival. Oui, j'aime sa maîtresse et l'ai toujours cachée avec assez d'adresse. Mon ardeur inconnue, avant que d'éclater par quelque grand exploit, voulait la mériter. Cependant, par mes mains, je vois qu'il me l'enlève. Son dessein fait ma perte, et c'est moi qui l'achève. Que l'amitié me plonge en un malheur extrême. L'issue en est aisée. Agissez pour vous-même. D'un dessein qui vous perd, rompez ce coup fatal. Gagnez une maîtresse, accusant son rival. Auguste, à qui par là vous sauverez la vie, ne pourra jamais vous refuser, Émilie. Quoi? Trahir mon ami? L'amour rend tout permis. Un véritable amant ne connaît point d'amis. Et même avec justice, on peut trahir un traître qui, pour une maîtresse, ose trahir son maître. Oubliez l'amitié. Comme lui, les bienfaits. C'est un exemple à fuir que celui des forfaits. Contre un si noir dessein, tout devient légitime. On n'est point criminel quand on punit un crime. Un crime par qui Rome obtient sa liberté. Craignez-vous d'un esprit si plein de lâcheté? L'intérêt du pays n'est point ce qui l'engage. Le sien, et non la gloire, anime son courage. Pensez-vous avoir lu jusqu'au fond de son âme? Sous la cause publique, il vous cachait sa flamme, et peut encore cacher, sous cette passion, les détestables feux de son ambition. Mais comment l'accuser sans nommer tout le reste? À tous nos conjurés, la vie serait funeste. Auguste s'est lassé d'être si rigoureux. En ces occasions, ennuyé de supplices, ayant puni les chefs, il pardonne aux complices. Nous disputons en vain,
Et ce n'est que folie de vouloir par sa perte acquérir Émilie. Puis-je la mériter par une triple offense? Je trahis son amant, je détruis sa vengeance, je conserve le sang qu'elle veut voir périr, et j'aurai quelque espoir qu'elle me pût chérir. C'est ce qu'à dire vrai, je vois fort difficile. L'artifice, pourtant, vous y peut être utile. Il en faut trouver un qui la puisse abuser, et du reste le temps, on pourra disposer. Éloigne-toi, dans peu j'irai te retrouver. Sina vient, et je veux en tirer quelque chose pour mieux résoudre après ce que je me propose. Vous me semblez pensif. Ce n'est pas sans sujet. Puis-je, dans tel chagrin, savoir quel est l'objet? Émilie et Auguste, l'un et l'autre me gênent. L'un me semble trop bon, l'autre trop inhumaine. Je sens au fond du cœur 1000 remords cuisants qui rendent à mes yeux tous ces bienfaits présents. Cette faveur si pleine et si mal reconnue par un mortel reproche à tout moment me tue. Ah, plutôt, mais hélas, j'idolâtre Émilie. Un serment exécrable à sa haine me lie. Je deviens sacrilège, ou je suis parricide, et l'un ou vers l'autre, il faut être perfide. Vous n'aviez point tantôt ces agitations? Vous paraissiez plus ferme en vos attentions? Vous ne sentiez au cœur ni remords, ni reproches. On les sent aussi que quand le coup approche. Et l'on reconnaît de semblables forfaits que quand la main s'apprête à venir aux effets. N'écoutez plus la voix d'un tyran qui vous aime et vous veut faire part de son pouvoir suprême. Ami, n'accable plus un esprit malheureux qui ne forme qu'en lâche un dessein généreux. Et laisse-moi de grâce, attendant Émilie, donner un libre cours à ma mélancolie. Vous voulez rendre compte à l'objet qui vous aime de la bonté d'Auguste et de votre faiblesse. L'entretien des amants veut un entier secret. Adieu, je me retire en confident discret. Grâces aux dieux, Sina, ma frayeur était vaine. Aucun de tes amis ne t'a manqué de foi, et je n'ai point eu lieu de m'employer pour toi. Auguste, en ma présence, a tout dit à Livie, et par cette nouvelle, il m'a rendu la vie. Le désavouerez-vous? Et du don qu'il me fait, voudrez-vous retarder le bienheureux effet? L'effet est en ta main, Mais plutôt en la vôtre. je suis toujours moi-même, et mon cœur n'est point autre. Vous pouvez, toutefois, au ciel, l'osais-je dire? Que puis-je? Et que crains-tu? Je tremble, je soupire, et vois que si nos cœurs avaient même désir, ainsi je suis trop sûr que je vais vous déplaire. Mais je n'ose parler, je ne puis me taire. C'est trop me gêner. Parle. Il faut vous obéir. Je vais donc vous déplaire et vous m'allez haïr. Je vous aime, Émilie, et le ciel me foudroie si cette passion ne fait toute ma joie. Mais voyez à quel prix vous me donnez votre âme.
En me rendant heureux, vous me rendez infâme. Cette bonté d'Auguste, Il suffit, je t'entends. Je vois ton repentir et tes vœux inconstants. Les faveurs du tyran emportent tes promesses. Tes feux et tes serments cèdent à ses caresses. et ton esprit crédule ose s'imaginer qu'Auguste pouvant tout peut aussi me donner. Il peut faire trembler la terre sous ses pas. Mettre un roi hors du trône et donner ses états. De ses proscriptions rougir la terre et l'onde et changer à son gré l'ordre de tout le monde. Mais le cœur d'Émilie est hors de son pouvoir. Aussi, n'est-ce qu'à vous que je veux le devoir? Je suis toujours moi-même, et ma foi toujours pure. La pitié que je sens ne me rend point parjure. J'obéis, sans réserve, à tous vos sentiments, et prends vos intérêts par-delà mes serments. La conjuration s'en allait dissiper, vos desseins avortés, votre haine trompée. Moi seul, j'ai raffermi son esprit étonné, et pour vous l'immoler, ma main l'a couronné. Pour me l'immoler, traître. Et tu veux que moi-même, je retienne ta main, qu'il vive et que je l'aime. Que je sois le butin de qui l'ose épargner et le prix du conseil qui le force à régner. Ne me condamnez point quand je vous ai servi. Sans moi, vous n'auriez plus de pouvoir sur sa vie. Avec les premiers vœux de mon obéissance, souffrez ce faible effort de ma reconnaissance. Que je tâche de vaincre un indigne courroux et vous donner pour lui l'amour qu'il a pour vous. Je fais gloire, pour moi, de cette ignominie. La perfidie est noble envers la tyrannie. Et quand on rompt le cours d'un sort si malheureux, les cœurs des plus ingrats sont les plus généreux. Vous faites des vertus au gré de votre haine. Je me fais des vertus dignes d'une romaine. Un cœur vraiment romain ose tout pour ravir une odieuse vie à qui le fait servir. L'indigne ambition que ton cœur se propose. Pour être plus qu'un roi, tu te crois quelque chose. Je ne t'en parle plus. Va, serre la tyrannie. Abandonne ton âme à son lâche génie. J'ai voulu, mais en vain, me conserver pour toi et te donner moyen d'être digne de moi. Pardonnez-moi, grand Dieu, si je me suis trompée quand j'ai pensé chérir un neveu de Pompée. Mais n'appréhende pas qu'un autre ainsi m'obtienne. Vis pour ton cher tyran, tandis que je me retienne. Viens me voir, dans son sang et dans le mien baigné, de ma seule vertu, mourir accompagné. Eh bien, vous le voulez. Il faut vous satisfaire. Il faut affranchir Rome. Il faut venger un père. Il faut sur un tyran porter de justes coups. Mais apprenez qu'Auguste est moins tyran que vous. Vous me faites priser ce qui me déshonore. Vous me faites haïr ce que mon âme adore. Vous me faites répandre un sang pour qui je dois exposer tout le mien et mille fois. Vous le voulez? J'y cours. Ma parole est donnée. Mais ma main, aussitôt contre mon sein tournée, aux manes d'un tel prince immolant votre amant, à mon crime forcé, joindra mon châtiment. Adieu. Vous avez mis son âme au désespoir. Qu'il cesse de m'aimer ou suive son devoir. Il va vous obéir aux dépens de sa vie. Vous en pleurez. Hélas, cours après lui, Fulvie. Et si ton amitié daigne me secourir, arrache-lui du cœur ce dessein de mourir. Dis-lui qu'en sa faveur, vous laissez vivre Auguste. Ah, c'est faire à ma haine une loi trop injuste. Mais quoi donc? Qu'il achève et dégage sa foi, et qu'il choisisse après de la mort ou de moi.
tout ce que tu me dis, Euphorbes, est incroyable. Seigneur, le récit même en paraît effroyable. On ne conçoit qu'à peine une telle fureur, et la seule pensée en fait frémir d'horreur. Quoi? Mes plus chers amis? Quoi, Cinna? Quoi, Maxime? Les deux que j'honorais d'une si haute estime, après qu'entre leurs mains j'ai remis mon empire, pour m'arracher le jour, l'un et l'autre conspirent. Cinna, seule dans sa rage, s'obstine, et contre vos bontés d'autant plus se mutine. Lui seul les encourage, et lui seul les séduit. Oh, le plus déloyal que la terre ait produit, qu'Éraste dès maintenant aille dire à Maxime qu'il vienne recevoir le pardon de son crime. Il a trop jugé grand pour ne pas s'en punir. À peine du palais, il n'a pu revenir. Il déteste sa vie et ce complot maudit m'en apprend l'ordre entier tel que je vous l'ai dit. Puis soudain dans le Tibre, il s'est précipité. Et l'eau grosse et rapide, et la nuit assez noire m'ont dérobé la fin de sa tragique histoire. Sous ce pressant remords, il a trop succombé et s'est à mes bontés lui-même dérobé. Il n'est crime envers moi qu'un repentir n'efface, mais puisqu'il a voulu renoncer à ma grâce, allez pourvoir au reste et faites qu'on ait soin de tenir en lieu sûr ce fidèle témoin. Madame, on me trahit, et la main qui me tue rend sous mes déplaisirs ma constance abattue. Cinna, le traître. Euphorbes m'a tout dit, Seigneur, et j'ai pâli 100 fois à ce récit. Mais écouteriez-vous les conseils d'une femme? Hélas, de quel conseil est capable mon âme? Votre sévérité, sans produire aucun fruit, Seigneur, jusqu'à présent a fait beaucoup de bruit. Après avoir en vain puni leur insolence, essayez sur Cinna ce que peut la clémence. Sa peine peut aigrir une ville animée, son pardon peut servir à votre renommée. Gardons-les tout à fait en quittant cet empire qui nous rend odieux, contre qui l'on conspire. Régner et caresser une main si traîtresse, au lieu de sa vertu, c'est montrer sa faiblesse, c'est régner sur vous-même. Et par un noble choix, pratiquer la vertu la plus digne des rois. Après tant d'ennemis, à mes pieds abattus, depuis 20 ans je règne, et j'en sais les vertus. Je sais leurs divers ordres, et de quelle nature sont les devoirs d'un prince en cette conjoncture. Donnez moins de croyance à votre passion. Ayez moins de faiblesse ou moins d'ambition. Ne traitez plus si mal. Un conseil salutaire. Le ciel m'inspirera ce qu'ici je dois faire. Adieu. Nous perdons trop de temps précieux. Mais je vous vois, Maxime, et l'on vous faisait mort. Euphorbes trompe Auguste avec ce faux rapport.
Se voyant arrêté, la trame découverte, il a faim se trépas pour empêcher ma perte. Que dit-on de Cinna? Que son plus grand regret, c'est de voir que César, c'est tout votre secret. Et par ordre d'Auguste, on vient vous arrêter. Celui qui l'a reçu tarde à exécuter? Je suis prête à le suivre et lasse de l'attendre. Il vous attend chez moi. Chez vous? C'est vous surprendre. Mais apprenez le soin que le ciel a de vous. C'est un des conjurés qui va fuir avec nous. Prenons notre avantage avant qu'on nous poursuive. Nous avons pour partir un vaisseau sur la rive. Me connais-tu, Maxime? Et sais-tu qui je suis? En faveur de Cinna, je fais ce que je puis et tâche à garantir de ce malheur extrême la plus belle moitié qu'il reste de lui-même. Sauvons-nous, Émilie, et conservons le jour afin de le venger par un heureux retour. Cinna, dans son malheur, est de ceux qu'il faut suivre, qu'il ne faut pas venger, de peur de le survivre. Quiconque, après sa perte, aspire à se sauver, est indigne du jour qu'il tâche à conserver. Ce cœur si généreux rend si peu de combats, et du premier revers, la fortune là-bas. Rappelez cette vertu sublime, ouvrez enfin les yeux. Et connaissez Maxime, c'est un autre. Cinna, quand lui vous regardez, le ciel vous rend en lui l'amant que vous perdez. Avec la même ardeur, il saura vous chérir que tu m'oses aimer. Et tu n'oses mourir. Tu prétends un peu trop. Mais quoi que tu prétendes, rends-toi digne du moins de ce que tu demandes. Quoi? Si ton amitié pour Cinna s'intéresse, crois-tu qu'elle consiste à flatter sa maîtresse? Apprends de moi quel en est le devoir, et donne-moi l'exemple. Ou viens le recevoir. Votre juste douleur mais trop impétueuse. La tienne en ta faveur est trop ingénieuse. Tu me parles déjà d'un bienheureux retour, et dans tes déplaisirs, tu conçois de l'amour. Ma perte m'a surprise et ne m'a point troublée. Mon noble désespoir ne m'a point aveuglée. Ma vertu tout entière agit sans s'émouvoir, et je vois malgré moi plus que je ne veux voir. Oh, quoi? Vous suis-je suspect de quelque perfidie? Oui, tu l'es, puisqu'enfin tu veux que je le dise. L'ordre de notre fuite est trop bien concerté pour ne te soupçonner d'aucune lâcheté. Fuis sans moi. Tes amours ici sont superflus. Prends un siège, Cinna. Prends. Et sur toute chose, observe exactement la loi que je t'impose. Prête, sans me troubler, l'oreille à mes discours. D'aucun mot, d'aucun cri n'en interrompt le cours. Je vous obéirai. Seigneur, qu'il te souvienne de garder ta parole, et je tiendrai la mienne. Tu vois le jour, Cinna.
Mais ceux dont tu le tiens furent les ennemis de mon père et les miens. Au milieu de leur camp, tu reçus la naissance, et lorsqu'après leur mort, tu vins en ma puissance, leur haine enracinée au milieu de ton sein t'avait mis contre moi les armes à la main. Je te fis prisonnier pour te combler de biens. Ma cour fut ta prison, mes faveurs tes liens. Et tu sais que, depuis, à chaque occasion, je suis tombé pour toi dans la profusion. Aujourd'hui même encore, mon âme irrésolue me pressant de quitter ma puissance absolue. De Maxime et de toi, j'ai pris les seuls avis, et ce sont, malgré lui, les tiens que j'ai suivis. Bien plus, ce même jour, je te donne, Émilie, le digne objet des vœux de toute l'Italie. Tu t'en souviens, Cinna? Tant d'heures et tant de gloire ne peuvent pas sitôt sortir de ta mémoire. Mais ce qu'on ne pourrait jamais s'imaginer, Cinna, tu t'en souviens, et veut m'assassiner. Moi, Seigneur, moi que je suis une âme si traîtresse, qu'un si lâche dessein, Tu tiens mal ta promesse. C'est toi. Je n'ai pas dit encore ce que je veux. Tu te justifieras après, si tu le peux. Écoute, cependant, et tiens mieux ta parole. Tu veux m'assassiner demain au Capitole. Quel était ton dessein? Et que prétendais-tu après m'avoir au temple à tes pieds abattus? Ose me démentir. Dis-moi ce que tu vaux. Conte-moi tes vertus, tes glorieux travaux. Et pour te faire choir, je n'aurais aujourd'hui qu'à retirer la main qui seule est ton appui. Parle, parle, il est temps. je demeure stupide. Non que votre colère ou la mort m'intimide. Je vois qu'on m'a trahi. Vous m'y voyez rêver. Le sort vous est propice autant qu'il m'est contraire. Je sais ce que j'ai fait et ce qu'il vous faut faire. Vous devez un exemple à la postérité et montrez pas un porte à votre sûreté. Tu me braves, Cinna. Tu fais le magnanime. Et, loin de t'excuser, tu couronnes ton crime. Voyons si ta constance ira jusque au bout. Tu sais ce qui t'est dû. Tu vois que je sais tout. Fais ton arrêt toi-même et choisis tes supplices. Vous ne connaissez pas encore tous les complices. Votre Émilie en est, Seigneur, et la voici. Et toi, ma fille, aussi. Oui. Tout ce qu'il a fait, il a fait pour me plaire. Et j'en étais, Seigneur, la cause et le salaire. Quoi? L'amour qu'en ton cœur j'ai fait naître aujourd'hui t'emporte-t-il déjà jusqu'à mourir pour lui? Cet amour, qui m'expose à vos ressentiments, n'est point le prompt effet de vos commandements. Ces flammes, dans nos cœurs, sans votre ordre étaient nées, et ce sont des secrets de plus de 4 années. Mais, quoique je l'aimasse, et qu'il brûlât pour moi une haine plus forte, à tous deux fit la loi. Je ne voulus jamais lui donner d'espérance qui ne m'eût de mon père assuré la vengeance. Je la lui fis jurer. Il chercha des amis,
le ciel rompt le succès que je m'étais promis. Et je vous viens, Seigneur, offrir une victime, non pour sauver sa vie en me chargeant du crime, son trépas est trop juste après son attentat et toute excuse est vaine, en un crime d'État. Mourir en sa présence et rejoindre mon père, c'est tout ce qui m'amène et tout ce que j'espère. Jusque à quand? Ô ciel! Et par quelle raison prendrez-vous contre moi les traits dans ma maison? Ô ma fille, est-ce là le prix de mes bienfaits? Ceux de mon père en vous firent mêmes effets. Songe avec quel amour j'élevai ta jeunesse. Il éleva la vôtre avec la même tendresse. Il fut votre tuteur. Et vous, son assassin. Et vous m'avez au crime enseigné le chemin. Le mien d'avec le vôtre, en ce point seul, diffère que votre ambition s'est immolé mon père, et qu'un juste courroux dont je me sens brûler, à son sang innocent, voulait vous l'immoler. Punissez donc, Seigneur, ces criminels appâts qui de vos favoris font d'illustres ingrats. Tranchez mes tristes jours pour assurer les vôtres. Si j'ai l'amour ensemble et le sang à venger. Seigneur, la vérité doit ici s'exprimer. J'avais ce dessein avant que de l'aimer. Elle n'a conspiré que par mon artifice. J'en suis le seul auteur. Elle n'est que complice. Nos deux âmes, Seigneur, sont deux âmes romaines. Unissant nos désirs, nous unîmes nos haines. Ensemble, nous cherchons l'honneur d'un beau trépas. Vous vouliez nous unir? Ne nous séparez pas. Oui, je vous unirai puisque vous le voulez. Et il faut bien satisfaire au feu dont vous brûlez. Mais enfin, le ciel même et ses bienfaits nouveaux ont enlevé Maxime à la fureur des eaux. Approche, seul ami que j'éprouve fidèle. Honorez-moi, Seigneur, une âme criminelle. Si vous régnez encore, Seigneur, si vous vivez, c'est ma jalouse rage à qui vous le devez. Un vertueux remords n'a point touché mon âme. Pour perdre mon rival, j'ai découvert sa trame. Euphorbes vous a feint que je m'étais noyé de crainte qu'après moi vous n'eussiez envoyé. Je voulais avoir lieu d'abuser Émilie, effrayer son esprit, la tirer d'Italie. Mais au lieu de goûter ses grossières amorces, sa vertu combattue a redoublé ses forces. Elle a lu dans mon cœur. Vous savez le surplus et vous en ferez des récits superflus. Faites périr Euphorbes au milieu des tourments et souffrez que je meure aux yeux de ses amants. J'ai trahi mon ami, ma maîtresse, mon maître, ma gloire, mon pays par la vie de ce traître. En est-ce assez? Ô ciel! Et le sort pour me nuire a-t-il quelqu'un des miens qu'il veuille encore séduire? Qu'il joigne à ses efforts le secours des enfers. Je suis maître de moi, comme de l'univers. Je le suis. Je veux l'être. Ô siècle, ô mémoire, conservez à jamais ma dernière victoire.
Je triomphe aujourd'hui du plus juste courroux de qui le souvenir puisse aller jusqu'à vous. Soyons amis, Cinna. C'est moi qui t'en convie. Comme à mon ennemi, je t'ai donné la vie. Tu trahis mes bienfaits. Je les veux redoubler. Je t'en avais complet. Je t'en veux accabler. Avec cette beauté que je t'avais donnée, reçois le consulat pour la prochaine année. Aime Cinna, ma fille. En cet illustre rang, préfère-en la pourpre à celle de mon sang. Apprends, sur mon exemple, à vaincre ta colère, te rendant un époux. Je te rends plus qu'un père. Et je me rends. Seigneur, à ces hautes bontés, je recouvre la vue, auprès de leur clarté, et prenant désormais cette haine en horreur, l'ardeur de vous servir succède à sa fureur. Ô vertu sans exemple! Ô clémence qui rend votre pouvoir plus juste et mon crime plus grand! Cesse d'en retarder un oubli magnanime, et tous deux avec moi, faites grâce à Maxime. Il nous a trahis tous, mais ce qu'il a commis vous conserve innocent et me rend mes amis. Que Forbe de tous trois ait sa grâce à son tour, et que demain l'hymen couronne leur amour. Si tu l'aimes encore, ce sera ton supplice. Je n'en murmure point, il a trop de justice. Et je suis plus confus, Seigneur, de vos bontés, que je ne suis jaloux du bien que vous m'ôtez. Qu'on redouble demain les heureux sacrifices, et que nous leur offrions sous de meilleurs auspices, et que tous vos conjurés entendent publier qu'Auguste a tout appris, et veut tout oublier.